Пӗр лаптӑкра республикӑри тӗрлӗ муниципалитетран 5000 ытла ача Шупашкарти Арена пӑр керменне пуҫтарӑнчӗ. Унта республика шайӗнчи форумпа чылайранпа кӗтнӗ пулӑм, телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкӗ уҫӑлчӗ. Йӑла-йӗрке, спорт, туризм уявра тӗрлӗ проектпа паллашма май пулчӗ. Пӑр керменне лӑк тулли халӑх пухӑннӑ. Уявӑн пысӑк хӑнисем хальхинче ачасем. Сценӑна та куракансен залне те пӗр вырӑн хӑварми йышӑнчӗҫ вӗсем. Ҫулталӑка пыракан чаплӑ уява уҫма йыхрав яни ҫамрӑк артистсемшӗн хӑех пысӑк ҫитӗнӳ пек. Ҫакна ашшӗ-амӑшӗ те палӑртать. Манӑн ача 5 ҫул ҫӳрет фреш ташӑ ушкӑнӗ коллективе. Вӑл ДК агрегатнинче вырнаҫать. Пире унта питӗ килӗшет. Ача питӗ артистичный пулса кайрӗ, лайӑх ташлать. Пире веҫех килӗшет. Эпир питӗ савӑнатпӑр, пирӗн ачасене кунта чӗнчӗҫ. Ҫитӗнекен ӑру пинӗ-пинӗпе пӗр тӗлте пухӑнни республикӑра тахҫантанпах пулманччӗ. Спортсменсем, музыкантсем, художниксем, шырав отрячӗсен хастарӗсем. Кашниех хӑйне евӗр пултаруллӑ. Паянхи кун ятарлӑ ҫар операцийӗнче арҫынсен ывӑл-хӗрне те, сывлӑх енчен хавшакрах тӑлӑх ачасене те тимлӗхсӗр хӑварман. Пухӑннисене республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев саламларӗ. Пирӗн пуласлӑх, пирӗн, пирӗн ыранхи кун. Паян эпир сирӗнпе телейлӗ ачалӑха халалланӑ ҫула официаллӑ майпа пуҫласа ятӑмӑр. Пурне те ырӑ ҫул пултӑр, хастар утӑр, тӗрлӗ ҫӗнтерӳсем яланах сирӗн пурнӑҫра питӗ нумай пулччӑр. Регион ертӳҫи палӑртнӑ тӑрӑх, ҫак ӗҫ-пуҫ тӗллевӗ ҫамрӑксене пӗр вырӑнта пуҫтарасси кӑна мар. Тӗрлӗ ял-хулари ачасене республикӑри аслӑ шкулсемпе, професси паракан пӗлӳ учрежденийӗсемпе паллаштарасси. Шупашкарта ҫак кун ачасемшӗн кӑсӑклӑ 200 ытла лаптӑк ӗҫлерӗ. Тӗлӗнмелли кашни утӑмра. Ку вӑл паллӑ ҫынсемпе тӗрлӗ конкурс ҫӗнтерӳҫисемпе тӗл пулмалли меллӗ самант та. Регионти пысӑк предприятисен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашмалли май та. Уява тӗрлӗ муниципалитетран чи пултаруллӑ ачасене чӗнсе илнӗ. Тӗрлӗ конкурс-фестиваль ҫӗнтерӳҫисем, округ ертӳҫин, Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн стипендиачӗсем ушкӑнӑн-ушкӑнӑн куракан умне тухрӗҫ. Мӗн пӗчӗкрен тӑрӑшса вӗренсе, спортра, наукӑра ҫитӗнӳсем туса аталанаҫҫӗ вӗсем. Патӑрьелте пӗрремӗш вӑтам шкулта ачасене вӗренӳсӗр пуҫне мӗнле ӗҫе явӑҫтарнине вӗрентекенӗсем каласа пачӗҫ. Кашни ҫул эпир шкулта ҫавӑн пек патриотические мероприятисене «Стать настроен, уважение достоин», конкурс юрӑсемпе, ташӑсемпе, ветерансене пулӑшмаллисене пулӑшатпӑр, палӑксене тирпейлетпӗр кашни ҫул. Ачасене мӗн пӗчӗкренех ӗҫлеме, пулӑшма, ваттисене вӗрентетпӗр. Сумсӑр ачасене те тӗрлӗ мероприятисене хутӑштаратпӑр. Вӗсене те пӗрле ӗҫлеттеретпӗр, юрлаттаратпӑр, ташлаттаратпӑр. Вӗсене те пӗрле ҫавӑн пек пулччӑр тесе, ӗҫлеччӗр тесе тӗрлӗ мероприятисене ирттеретпӗр. Телейлӗ ачалӑха халалласа ҫулталӑклӑха анлӑ программа хатӗрленӗ республикӑра. Нумай ачаллӑ Чӑваш Ен, Атӑл тӑрӑхӗнчи ӑнӑҫлӑ ҫемье, ачалӑх ҫӑлтӑрӗсем. Курӑмлӑ фестивальсемпе форумсем те умлӑ-хыҫлӑнах пулса пырӗҫ кӑҫал. Пултаруллӑ ачасене татах та аталантарма ятарлӑ шкул та уҫма палӑртнӑ. Республика бюджетӗнчен ҫакна валли пысӑк укҫа уйӑрмалла. Ҫивӗч ыйтусене татса пама икӗ хут ытларах тӑккаланма палӑртнӑ. Уйрӑммӑн илсен, нумай ачаллисене, тӑлӑхсене ҫурт-йӗрпе тивӗҫтерме. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Виктор Степанов, Андрей Шоклев.